Kuria igoro nigo egati yabamenyi kurwa ase chinsemo a abanyaka bagosokya munenchiremo yigwikirana ase duka ya Uhuru Superstores erikwana kinga babiri bakwenyorera ebintu birigorire inse nabo abange nigo bagokerete igitambukire kyo Black Friday munenchiremo yokugendera kwana kinga nigo abange banyorete ebintu bya amagori yerigo gose ebintu birigori dia inse na kwakira eduka ya Uhuru Superstores ngambia mono asokwana kinga babiri bagokonya anamono abamenyi kurwa ase orugongo rwa Gusii na isiko ya Gusii muna tukomanywa no murikito Brian Sagini Isena Litskora igoro nige duka yo bonchereri ya Uhuru Superstores yariganete umuroberi Black Friday asekerenge kenene kyarengo kubwatoke ibintu byo butumiki bwa nyumba ibintu byo bwagachi na kerege ntaserigurire insekegima neyigani wa yarenge nchere ya moyo kubakera babwatani bonse rabaga bagori aseduke yegangambuya asogotara na Uhuru Superstores amatukonsi nabego kubarigania no kubaganiriye Christmas yekiyago cyase bonsi Igo na changa tebigunga nere bwata magori inzera izi nande kero montande tankanyora nganere bwata magori izi kubwa mochobozongo umutenene libwe kampani yega muskekena niga bayranere tibonsi ngambuya nabego kubaganiriya maya chinga kichonsi asebo igabole tomurobero yega no chikobago kogenderera kirenga kim nabego kubabole bonsi gotalera Uhuru Superstores akonyora bintaserigore inse amatukonsi Transport Gusii Nyanza abandu barure ko Nairobi enko ba welcome Wednesday inchwe mwinyorere binto kwa bei nafuu ekira kinko basabera nande kerenge kenne kabisa kyo wanse gente kene nchera yo gwakero mwana inchi minto gana mbia mono mwabere na into Uhuru for miake menge twa groire twa beira bone giant all over the nation na into toka tena kiro mwaka tikatwa kira abana inchi bento na mbia mono etata ketawecha gotwara mini Black Fridays angivero seisato before this the major one November no engwa kra bantu ba minto na mbia mono simuato baire na intu asemi yake menge na ande nko ba wish a very merry Christmas and happy new year to asire we koro toro jere November to asire December to answer Christmas na asenchera ya benekegima Getembe TV na bigo Getembe FM nigo benyorerete libagali ya benekegima uko yalentera yega onsi teneni asabatyotere na biga bagoli beduke yega banyorete libagali osanga na barali na biga baseki bonsi ba Getembe Elitarian Brian Sagini Isena.